Ассаламу Ӏалайкум, хьоме доттагӀий. Ша мел верг марша войла, шуьца къамел дийриг ву Дауд. Тахана юха рогӀера стрим ю вай, прямой трансляци олу хӀокхунах. Шу хьовсар самукъане а хилла, Дала мукъалахь, иштта хьалхалернаш санна дӀахьур ю вай хӀара хӀинца. ХӀинца Евро Warface чу даьхкина вай, цкъа гӀазкхи Warface чу доьду вай, иштта дехьа довлуш, сехьа довлуш хьадогӀуш ду-кх вай. ХӀунда аьлча Евро Warface чохь ма бу вай вежарий бу, Warface-ех ловш шортта вай нах бу. Цундела царна цхьа жимма хан выделить деш, уьш шу бовзуьйтуш, вайн шу девзаш, иштта хаза хан йоккхур ю-кх вай, Дала мукъалахь. Так, хӀинца ас, как обычно, и кӀентий бистхуьлуьйтур бу. ТӀаккха цул тӀаьхьа гӀуллакхахь вай КВ-х ловзур ду, ца хилахь. Шу комментареш йоьшуш, иштта хаза хан йоккхур ю-кх кхидӀа. Вай Warface-ех, КВ-х ловза кӀентий хьагулбаллалц. ХӀинца хӀокхул хьалхара стрим тӀехь элира ас, со Евро Warface чохь вайнахе олуш йолчу клан юкъахь ву, хьоме доттагӀий. Иза кланега доккха салам-маршалла ду, со мел вевзачаьрга доккха салам-маршалла ду. Къаьсттина Халифат 95 олуш йолчу клан юкъарчаьрга, Евро Warface чохь йолу клан юкъара кӀентий суна кхин башха бовзуш бац, цхьа ши-кхоъ воцург. Шамсудди вевзи суна тахана, тӀаккха Ӏабдуллах бохуш кхин цхьаъ вара, тӀаккха Никашций бовзу суна цхьаццаберш Евро Warface чуьра, кхин башха бовза а ца бовзу. Дала мукъалахь, паргӀат уьш шу бовзур бу, гӀазкхи Warface чохь берш суна ма бовззара. ХӀокху чу со наггахь а байна волуш вац, аша тидам бинехь дукха хан яц со Евро Warface чу вала волавелла, хӀокху чохь стримаш яха, видеош яха волавелла. Дала мукъалахь, иштта хийца а луш, вай карах мел долу, хаза дехьа волуш, сехьа волуш, дӀахьур ю-кх вай хӀара канал. ХӀинца дош лур ду вай, кланехь болчаьрга хӀокху чохь дукха дацахь. КӀентий, шуьга дош ду-кх, дистхилал шу, тӀаккха прямой трансляци ю вай дӀайоьдуш. Хьовсуш болчаьрга хӀун эр дара аша? Стрим ю вай дӀайоьдуш, прямой YouTube чохь играх ловш, вай гайта а гойтуш. ХӀун эр дара аша хьовсуш болчаьрга? Читаш ца лело шай. ТӀаккха гӀазкхи маттахь ала дезар ду. ГӀазкхи бу уьш лелош. Вы поняли? Он обращается особенно к русскоязычным. Без читов играть просят вас люди добрые. Играйте без читов. А то вы конкретно расстроили некоторых. А? Хьо хӀинца системан тӀаьхьа вац, моьтту, аппарат тӀаьхьа кхуьур ву хьо, доттагӀа. Дукха хан ю со стримаш йо волавелла, хӀара ши кӀира ду. ТӀаккха гӀазкхи Warface чохь еш вара со уьш. ТӀаккха Евро Warface мел ю боху, мацийр ю ахь аьлла, цхьамма иштта аьлча, тахана яхьара ахь аьлла, иштта дӀа чу ваьлла со, Дала мукъалахь. ХӀинца схьагуллур бу уьш YouTube чохь, чат йоьшур ю вай церан. Собар де цара, да, собар де. И цхьа YouTube чохь, и цхьа снимать еш цхьа. А? Е, да, и хӀинца хьан аз дойзан, да, хӀинца дагавеара суна. Шамсудди. А? Хьо ма тӀаккха вистхилахь, хьоьга ду-кх дош. ХӀара кӀентий мехь хеташ бан. А? О, Киллер Warface чат чу язъеш ву YouTube чохь. Ассаламу алайкум боху, ва алайкум ассалам, марша войла, Киллер. Киллер, ахь аьлла иштта дехарш тӀе чу веана вара со стомар хӀокху чу. Хьо ван вацара вай стриме Ӏош. Мича ваханера хьо? Ссылка кхосса? ТС чу кхоьссина хьуна, ТС чу кхоьссина хьуна, тӀе таӀийша. А, вот, йоккхаю. Так. ХӀинца и кӀентий вайн присоединиться дан бохку. ДагадогӀу суна, ахь до Ингушетия цхьана кӀантана цхьа ролик йоккхуш. ХӀаъ, яьккхира. Передайте салам алейкум братьям из клана Вайнахов, боху Киллерс. Баркалла хьуна. Массарна. Справа чат ю шуна дагахь, кӀентий, если чё. Мелла дац вай мотт буьйцуш берш иштта, дехьа-сехьа, гӀазкхий, массо а маттах мел болчеран играшка хьоьжуш бан бай кегий бераш волу, цундела иштта Дала мукъалахь, иштта цхьа Ӏалашо йолуш дӀадолийна хӀума ду хӀара вай, иштта дӀагӀур ду аьлла хета суна, кӀентий. ХӀокху Вайнахи кланехь болчаьрга а боху, хьовсучаьрга а боху ас къаьсттина. Вай канал дехьа-сехьа яржае, нагахь санна шу со ахчан дуьхьа лелаш ву моьттуш делахь, вай хӀокху YouTube тӀера ахчанехь хьоьжуш цхьа а хӀума дац шуна, Дала мукъалахь, вай болх беш ду, некъахь ду дан. Иштта рицкъ тӀедогӀуш ду вайна пока. Цхьаццаберш санна дено сарралц со чу хиъна Ӏан йиш йолуш вац со. Цкъа пока мукъа волу дела, сан йиш мел хуьлу, шуьца сайн самукъа долу дела, иштта еш ву со хӀара стримаш дуй. Иза дукха ца Ӏаш ловзар ду вай. Дала мукъалахь. Ассаламу алейкум, боху великий боец. Ва алейкум ассалам, великий боец. Марша вогӀийла. Со хьан веана хьуна, боху. Марша войла, хьо хазийта хьо гина. Легион. Ва алейкум ассалам. Хьоьга. Так, хӀинца, кӀентий, вай вуьш хьабахьа. Дала мукъалахь, КВ ловзар ду. Дала мукъалахь. Так, пока уьш хьабохушшехь. ДоттагӀий. Муха бара, сан ваша? КВ ловза со кланехь вац, и Честенер аьлла кланехь вац. ТС дӀа ма лаьцна, бохург аьлча. Вац, вац и. Марша дойла ша дерриш. Амин. Дера дойла. Так, тӀаккха цхьацца болу кӀентий клан чохь бац, просто ТС чохь бистхуьлуш бу боху. Цундела вай хӀинца хӀун дийр ду аьлча, цхьа паблик духур ду вай, как обычно. Вай кхин гена довлий, хӀара хӀокху Евро Варфейсин вай яккха лерина йолу стриман хан цхьа сахьт бан яц шуна, доттагӀий, кхин яххелча самукъане хир дац, хӀунда аьлча ву хьуна со, игра чохь ву хьуна. ХӀунда аьлча гӀазкхи Варфейс чохь санна цхьа клан юза, цхьа клане бахка лууш хӀума дац. ХӀинца хӀара стрим бахьана долуш иштта хӀара канал, клан йовза а йовзана, Дала мукъалахь, богӀур бу аьлла теш ву со. Вайнахи клане. ХӀара клан а хьоме, доттагӀий, 66-й меттехь ю шуна. Кстати говоря, 66-й меттехь ю шуна, когда тхан Варфейс, гӀазкхи Варфейс чуьра клан а 93-й яра сан тӀаьхьара хьаьжча, Дала мукъалахь, кхин хьалаьгӀна хир ю аьлла хета суна, аьлча вахьаяьлла хуьлу иза, вахьаяьлла хир ю аьлла хета суна, цу тӀехь къаьрдала гӀерташ дац вай 10 чохь. Но хӀокху чохь Вайнахи клан а гӀазкхи Варфейс чохь Аргун гӀар ма яьллара, иштта шайн чул гӀараяьлла клан ю. Первый лаьтташ йолу хӀокху чохь аса иццехь дӀа а гойту шуна кланаш. ХӀокху чуьра клан гайта ваьхьар ву со. ХӀара Италиян клан гуш ю шуна. ХӀара клан дуьхьал ловза а ца яхьаш, вайн кланан иштта хьал ду шуна, короче, селхана шу хьовсинехь стриме тхуна дуьхьал ловзуш болуш арабевлира уьш. Цхьацца волуш. И вообще, короче, редко нисло-кх ду йош. вайна дуьхьал нислуш, хӀокху кланера болчара дуьйцуш хаза хезна суна. Ца баьхьа бохуш ду уьш. Баьхьаш-м хир бара, ну, короче, вай девзина-кх царна шайн хьалха хиларе терра, массо кланаш евзаш хиларе терра. Короче, хӀинца хӀара вайнахе клан шуна хьагуш ю, со тахана Ӏуьйранна хьаьжча 66-й яра, хӀинца 71-й ю хӀара. ДоттагӀий кланехь 33 таг бен ван вац, нагахь санна шу Евро Варфейсе ловш далахь, хӀокху клане хьадуьйла дика ловш ду уьш, шу мел хилий дика хир ду шуна. Ша со санна цхьа нуб санна ца ловш. ХӀинца кхин хӀун ала лууш вара со? Амрудди, хьо селхана Евро Варфейсе ловза волавелла, хаьа суна гӀазкхи Варфейс чу. ТӀаккха Рамзан волавелла, шу кӀентий, хӀокху нагахь санна шаьш ловзар долуш делахь, хӀокху Варфейс чу хьадуьйла, хӀокху чуьра шу кикнуть дийр дац шуна, шу чу ца девллера аьлла. Шу по-любому со санна шу чу ца довлуш Ӏийр дац аьлла хета суна. Со редко бен хӀокху чу волуш вац, дехаршций. Со лагӀули шу чу дер ду, ловзар ду. Так, чат чохь кӀентий тӀе язъеш ма бу вай. Ассаламу Ӏалайкум бохуш. Странгер ву, ва Ӏалайкум ассалам, Дала аьтто бойла шу. Амин, массеран бойла, Дала аьтто. Толам вайгахь бу боху, Дала мукъ лахь хир бац те. Ва Ӏалайкум ассалам. Жовхар, Жовхар баха ца дезар боху. Дика дагадеана хьуна, доттагӀа, Жовхар баха. Алле, алле. Кстати, Странгер, видеош чӀогӀа дика яра, хьаьжира со, качественный яра. Дала аьтто хьан бойла. Короче, хӀинца ловзар ду вай топ. ХӀокхунах английский матте яьккхича, хӀинца аса хӀокху тӀехӀоттийна йолу меттиг юй. Цигахь дӀахӀутту рандом мап аьлла. И тӀе ма таӀӀийнехь, гӀазкхичун чохь иштта далахьара дика хир дара аьлла хета суна, и чохь цара хӀокхунга тера вообще цхьа 180 градус. Аса хӀокхул хьалхара видео тӀехь элира, хийцан ду, хӀокху чохь донаш эцалуш ю, цу чохь уьш хьийзийчий йовла а ца йолуш, нах кӀела а бисий буьйсу. Царах цхьаъ со ву, шиъ бан дон яц шун, доттагӀий, сан, нагахь санна шуна интересно далахь боху ас. Яц шун, шиъ бан дон яц шун, и хьовзийча кхин яла а ца яьлла ас, короче, эхарий ийцира, иза Чейтак ю, тӀаккха Е60 яри пулемёт ю. ХӀинца аса хӀара тӀетаӀаелла, сайн склад чу а ваьлла, цхьа жимма сайгара хӀара тахана эцна шлем ю ас. Уггар чӀогӀаниг сан хӀокху чохь долу герз, хӀокхара суна селхана левел хьалайолучу хенахь, левел сан шуна гуш ерг ю, хӀинца 12 дӀахойтина, 16-гӀа шуна тӀе хьалаваьлла со. ХӀара хьалайолучу хенахь, хӀара хабар олуш йолу пулемёт елира цара суна. Кстати, чӀогӀа иза дика кхета шуна, вай Дала мукъ лахь, вай кархдалахь цунах цхьа жимма обзор ян хьовсур ду. Даннаш вон яц цуьнан. ХӀинца хӀара шлем ас сайгара да доцуш долу коронашех эцна, тахана хӀара стрим дӀайолаелла, цхьа жимма герз тухуш вара со. ТӀаккха вайгахь асвал ю, асвал эцна вай. ХӀинца хӀокху герзашций Дала мукъ лахь вай рандом мап юкъа, паблик юкъа а дахана, цхьа жимма герз тухур ду. КӀентий хьагулбалийтур бу вай, дуй? Уьш хьагуллуш, интересно хир ду аьлла хета суна. Герз тухуш. Так. Ас асвалций хӀокху чохь. И макрос лело езаш хуьлу, доттагӀий, бехк ма белла. Шайна лаахь жалоба дахьийтина, со забанить вайта. Короче, ас хьалха а элира, сан вукху чохь йолу левелш, юккъу чохь долу сан герзаш, хӀара сравнить еш ю ас хӀокху Евро Варфейс чохь, хӀара асвал, и цхьаъ бен суна халла ахча вовшах а тоха, эцалуш яц, и эцча ас цуьнца макрос лелайо, суна цунах доккха плюс хуьлу, ша дерриге вукху чуьрниг хӀокху чохь заменить до. ТӀаккха ша ерриге и макрос ас тахана хӀинца шуна гайтина болу шлем боцург ерриге стандартный ю сан. ТӀаккха и стандартный хӀуманашций суна КВ вахар выгодно дац. Цундела вай хӀинца макрос лелор ю, асфальтий. Так, тӀетаӀийра вай, наугад хӀинца цо карта хьакарош еш ю, сообщенеш ешар ю вай. Дауд, хӀун боху хьан, хезий хьуна, ахи? Хезаш ву хьуна, сан аккаунт дезий хьуна? Шиъ ёжик йолуш дика герз хӀума ю хьуна сан, боху. Ва, иштта ахь бахахьама, доккха гӀуллакх до ахь суна, дера деза-кх. Вай? Хьан алахь, ладугӀуш ву хьуна. Соьгахь макрос ю хьуна, если что, на асфальт. Соьгахь вониг яц, Дотта. Баркалла. Охо, ангар чу вогӀу со-м рандом мап тӀе а таьӀна. Граната кхуссучу хенахь, шуна ма-хаъара, асвал, и латина йолуш. Граната кхуссучу хенахь, хӀокхарас латина йолуш, шуна ма-хаъара, Дотта, экран леста. Ас шоьх хӀумма лечкъор яц шуна макрос, цундела макрос хӀинца чӀогӀа моде яьлла, ловзош ю массара, забанить варна а ца кхуьуш. Со кхин башха кхоьруш вац. Кхера а ца кхера, кхин хӀумма а дацара цига, дам бакъдерг аьлча. Так. Герз той вай цхьа жимма. О, граната, дӀадовда. Опс. Настрой со чу воьдучу хенахь дика яцара сан. Иштта ваха ма ца веза. В атаку, короче. Атаке аккуратно ваха веза. Вай дуьххьара дӀадуьйлучу хенахь хаза дуьйладелира вай, тӀаккха тӀаьхьаре уже дуккха баре делла, дӀа чу вай дайийти вай дуй. Иштта дан деза аьлла ца хета суна. Аккуратно ца волуш, раз аьлла, сия а волуш, прыжокке бакъдерг аьлча. О, ма кхийса гранаташ, соьгахь яц жилет, тума противогранатовый, манатовый. Аллаху акбар. 26-23 ю шот, ха-ха-ха, леккер лилик бохуш. Короче, мисс. Юьхьари дукха бу вукху чохь ловш. Вукху чохь кхин кӀезиг бац бакъдолуш. ГӀазкхий, варкайш чохь ду, и чохь бу дика юьхьари дакъа лоцуш. Оппала, ни. Вайн дӀадехи, Странгер вакай, хьажал, киллер уже, киллер уже аккаунт хьадаккха гӀерташ ву хьуна шайна гӀайгӀа беш. Уже вака, уй, я бохуш, валлахӀи, жон, гад. Киллер иштта, ХӀара Папа Римский хӀун дича воккхуш ву те? ГӀо елира, де узу дайина кхой, хьажа. Я да. Вай даже камперить дай вай тӀаккха. Так, чуьйш дар хӀуккар дац. Соьгахь болу шлем мо кхин баш. Плюс со моьттуш вац сан. Дика кхийти сан. Хьажа без прицела тоьхча са кхета. ТӀаккха каждый раз прицел лийцина ца воло. Ва алейкум ассалам, марша вогӀийла, мила вара, салам. Ва алейкум ассалам. Да, да, система. КӀентий, вай прямой трансляция ю шуна дӀайоьдуш цхьа. Ца оьшуш дерг дац цхьа. Кхетий шу? Аккаунтех лаьцна, играх лаьцна. Хуур ду шуна. Лардан дезарг. Мича, хӀун ю? Единица. Во. Чисто случайно коьрта ца кхийта сан. Бакъдерг аьлча, наравне с головой нисъелира сан. Из, так. Ну, и дымовушка, важа дӀакхоьссина локхо. Зам ца кхоьссина дацара у нас. О, аргенте, къайла хьавехаш бу. Мед ца вара. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Великий ангар, знаменитый ангар ю кхо, 20 дӀайоьдуш. Короче, догӀанах, хӀун алара? Уф, вая, тӀехьа хьажа, ван вен. А мне какой играть? А? ТӀехьа ван вен, медикум. ДӀадекъе суна, ша вийна. Ох, ох. Граната эцна волччана дуьхьал ма нисло суна, ой. Хьан вола, мича вахара? Аса мича ву? Хьо вара. Чу бахкийтина цара. Так. Собираемся, друзья, собираемся. Чё вы так расслабились? Неприятно же так проигрывать. Ас вал дац, доттагӀий. Великолепный герз ду-кх. Макрос юкъаяьккхинчунна доккха баркалла ала мегар ду, бакъдерг аьлча. Чу хаза хулар макрос сий тухуш дуй. Цхьа жимма урон тӀе оьшу хьуна, 81 байна урон яц, 15 метров дальности, короче, шайн игровой меркаш ю уьш. Иногда, бакъдерг аьлча, дика генара, прикинь, хаппа хьалаьлла ца хуьлуш, тоьхна вохуьйту аса. Со анкета деш ма вац боху со, ак долуш ду боху. Киллер кхетта хьуна бехк ца буьллуш хир ву. Со, бакъдерг аьлча, забар еш вара хьуна, кхин серьёзно дуьйцуш вацара хьуна. Так. Цара тхоьгара доккха латта хьадаьккхина, доттагӀий, чу уьдуш берш уьш бу, хӀинца хьа жимма хӀорш вай маттах кхетарам бацара. Ух, вай, шиъ дуьхьал нисвелла дика ма ца гӀо. Хьа жимма собираться дан дезара оха, собираться дичча дац, вуьшта хьалхара меттиг хьабоккхуш бара. Полностью хьабоккхур бара аьлла, теш вара-кх со. 11-7. 7-11 вийна тов. Вроде кхин хала дацара. Герш мощный ду цаьргахь, кӀентий, тӀаккха соьца йоцуш йолу анти, уй, титан, митан, цо, ас шуьга ма аллара, игра дӀадолучу хенахь йоккха роль играть йо. Хьан гучувала цхьа? О, молодец. Цо йоккха роль играть йо, тӀаккха со цхьа жимма мазахь кхуллушехь, ледуй, магар. Так. Ицца, ай ву, со хӀокхахь ай ву. Во. Айол, мел дика кхета, мел дика кхета. БӀаьрг ма хила хьуна. Секундочка, 20 патрон на чу туху цо, дуй. Макроси. ХӀокхун урон, патронаш рожок чу дуккха доьдуш даларе, мах бацара, доттагӀий. Ас вале. Ва э мичара вели? Хьажахь дуккха тӀехула хьан веана хьалха со дӀа вуьйш. Хьажалахь ас, хӀун ду хӀинца? Мичахь вара? ХӀан, хӀокхахь вара иза. Йо, сабара. Хаза дика озайна граната кхосса еза аьлла хета суна. ХӀинца ва вац и ши хӀокхуьра дӀаведда. Хаьа хьуна царна шу хьан вухуш хир вуй. Примерно. Так, иза цигахула. Юху. Ва тӀехьа воуьйту-кх цара. Бандиты. Короче, пинг шуна гуш ю, доттагӀий, муха ю, кхоъ пинг ю вай. Хаза хуьлу пинг лакхара мел хилий, тоьхна долу герз. Дукха детта ца деза. Ва, и вала ма ца вели бохуш долу хӀума хӀокху чохь вообще кӀезиг ду. Герз тоьхча, шайн соответственно, хьан герзий йолу урон яц, и дӀайоьду. Так, нашивка елла суна. Ого. Вообще терминатор ваьлла, хьан дика нашивка ма елла суна цара. Ассаламу алайкум, бо Ахмад Ахмадов. Ва алайкум ассалам, Ахмад, марша войла. Так, шица вогӀуш, цхьа боьха медик ву, герз детташ, ас настройкаш йина. Уй, Гириан! А, ма, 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 ма. Сабар де, хапа, я ма яц, шишта герз детта. Подождите. О. О, бӀаьрг ма хила шуна. Хаза гӀуллакх хуьлуш ду хьуна. КхоалгӀа меттиг бен ца баьккхи вай, 14-14. ХӀума дадара иза. Следующий раз кхин дика ловзур ду вай. ХӀинца кӀентий хьагулбеллачух тера хета суна, доттагӀий. Цхьа жима КВ ловза а хьовсур ду вай. Короче, хӀара кеп-кепара, хӀокху гӀазкхийн матта чохь санна, кеп-кепара меттанаш шуна гира, ас чат дӀайийцина цигахь. Стангер Дауд, ас хьуна YouTube чохь сообщение яхьийтина хьуна, пароль Gmail дӀаяйтина хьуна. Дела реза хила, доттагӀа, Дала сагӀа дойла хьан аккаунт, Дала мукъ лахь. Следующий раз хьан аккаунт ловш гур ву со. Со, хьо вай ваша ву, Дала мукъ лахь, цхьа иштта муха левкуш, ций хӀума хир дац, хир ду хьан цига. Яри хенахь цхьа аккаунташ ловш йогӀуш, хьан дохуш. Вообще-то, айхьа йина предложение яра хьан доттагӀа, ас хӀума ца боху, аккаунт хьайн лахь ловзо йиш йолуш ву ас, и чохь кхин просто чуваьлла интересоваться дар доцу. И ловза дан мега ас хӀокхул сайчул а и гӀоле далахь. Кхин дийр долуш хӀума дац хьуна ас. ГӀоза леладойла боху. Амин. Дела реза хила. ТӀаккха цхьа ца гӀо наггахь хьайна дагадеанчу хенахь ловзур ма вара со аьлла хетахь, хьайн лахь ловзур ву ас, хӀинца чуваьлла. Со чийта ву боху, представь. ТӀаккха вай стрим дӀаяьлча, да, ма аппарат. Хьаяйтина сообщение. Еша еш хӀума дийр ду вай, дуй. Так. ХӀинца. КӀентий, хьагуллуш буй, КВ йой вай? А? Хьагуллуш буй? Кланенаш. А, шу кланенаш, да? Хьо вац кланехь, Шамсудин? А, со кланехь вац. Да. И хӀун ду аша лело? ХӀунда дац шу кланехь? Дика клан яц? Дика ма ю. А, соьга дика нехан аккаунт, да. А, ду дуй? Соьга аккаунт дац, нехан аккаунт дац. Охо, Грозный олуш йолу клан ю кху меттехь вай дӀакхойкхуш. Хьан волуш шиъ тӀе веза? Къамел дац, КВ вола боху. Грозный как раз. Боху, да, вай нахе клан чу лара да боху. Ша мел ве. Да, буй боху. Мистер Дауд, бо, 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 да. Вон. Вай нахе чу лара бо, ша беш дӀабоху. Хьо вокху чохь верг? Со хӀара Зефор 95 го йон дела. Гуш ву? Ину бокса. А, хӀокху тайш чохь ву-кх хьо, вуй? Да, иштта зламать йи-кх ас. И цхьа видео ша, хьо вуй, я? YouTube чохь видео. Вон, иццахь дӀайоьдуш ю-кх вай прямой трансляция. Ссылка йогӀу ас чукхоьссина, гой хьажал ахь, валлахӀи. Два, один. Один, моя память. Ас хьуна делла боху. ХӀа, вежарий, аш код активировать йиний я цхьа на 7 скинча? Ас хьуна делла иза ба я. Цхьа на 7 скинча я. Мегар ду кхетта хьуна. ХӀинца селхана йина ас, шозза йина ас. Ай, ай, талда. Сада, сада. Со хӀун ала чура, со хӀун ала дагара со. Читер вон, ашулла. Бантон мяс шоза. ДагадогӀур хир ду суна. А, хьан цӀе муха ю, са ваша? ЦӀе ала хьайн. Со хьан подписчик ма вай. Хаа ма деза суна, со хьайн подписчик ву. Прямой трансляция. Юшшун. КӀентий. Оккха ара, оккха элпаш. Чу кхийсина шуна ас, и код чу кхоьссина, то есть. Прямох трансляция язйина ас. А, уьш мина. А, хӀокху элпаш язъян чӀогӀа ша кепара дика ца хуьлу боху, дика язйича. ГӀазкхий. ХӀа, яцара, книга ю, ца семь, ца навсегда говоришь, что? Так. КӀентий, цхьа шиъ тӀе веза тхуна, хӀинца хьуна дуьхьал КВ ловза вай, хьан дуьйла. Мича ву? Че 95. ХӀа. Ловза дац аьлла, дон царна дуьхьал, дуьхьал. Царна дуьхьал ай? Да, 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 ловза дац аьлла. ТӀаккха чӀогӀа дика хир ду, со кхин дог дохуш бакъдерг аьлча. Ас къобалдеш хӀума дац, со вукху чохь ловзуш вацара нохчашна дуьхьал. Цхьа редко доцург, цхьа барт хила хӀума ца хилча. ТӀаккха хьо дӀахьош ву-кх, са ваша. Со ловзу со. Подвал, подвал. Подвал. ХӀинца хьоьца а волу висина шиъ шу муха ловзуш? Шу ТС ма яц. Юха хьан кхайкхи хьан со? А, аса-м ца кхайкхи. ХӀара скилл аьлларг ву-кх со юха хьан кхойкхуш. Мила ву? О, олагӀа, ТС чохь вацара. Я Сомик Вулканов вал клан йолуш вара со. Буйса йоккхуш? Да, буйса йоккхуш. Давай, юхуш, дигна. Сон да ловзуш, брат, вал. Мел нагахь бала? Лела. Сложно. Со хӀинца хӀокху кланехь болчу системан дика тӀаьхьакхуьуш ма вац, хӀинца бен чу вала волу велла вац со доттагӀа. Хьо хӀунга хьош вац, а боху со. Хьан тӀе хуьлуш кӀентий? Да, это. Да, ма. Нагахь санна клановый барт хилахь ловзур ду вай цхьаьна. Пока а бехк ца белахь. Шамсуди. Да, ара волу со, буьллур бу аьлла-м ца хета суна. А? Я за него, ба. А. Тахана ас стрим хьала йолаяр бахьана долуш доттагӀа. Пока кӀентий чохь бац, онлайн чӀогӀа кӀезиг бу. ТӀаккха дехьа Грозный аьлла кланера кӀентий бу вай ТС чохь, хьан хетарехь, хӀинца тӀаьхьа волавелла со цунна. ТӀаккха вай хӀун дийр ду аьлча, вай, короче, шуна Шамсуди. Юха карла доккхуш. И хӀо тӀехь цхьа подарок я юхайра магазин гойтур ю-кх ас шуна, тӀаккха кӀентий бистхуьлучуьра дӀабоху ас. Шуна новкъа ца хилийта. Ас цхьана хӀокхул хьалхарчу стрим тӀехь дара хаьа суна доттагӀий, шуна гайта а гайтира хӀара герш дуй. Аша вукху чохь эца дезаш, тӀе варбаккаш дихкина цхьа хӀума дан дезаш герш дара аша, гой шуна, 2000 варбаккаш доьху. И соответственно, цхьа а проблема йолуш хӀума дац, хӀокхахь тайп хьовзаелла, хӀокхахь ЦЦР, короче. Вукху чохь эца дезаш герш ду-кх аша, тӀе реально ахчанаш тӀе а доьхкуш, кредиташ тӀе хьовзо езаш. ХӀокху чохь хьайн чисто хьайн варбакс миссеш а ловш, варбакс гулдо ахь, аша хьийза а деш, хӀара герш доху ахь. Масала, хӀара снайпер, золотой АВМ ю хӀара, тоже хӀара а йожур ю-кх хьуна, чисто за варбакс гой хьуна. ТӀаккха единственное, со гал ца ваьллехь, за варбаксы хьовза ца луш, хӀара цхьа редкий юккъерах долу герш ду. Масала, хӀара асвал кредиташций хьовзо езаш ю. ТӀаккха вип йожу хьуна тоже. Меттехь гойтуш ду-кх уьш, йоккхахь гой шуна кредитций, варбаксий, баккхашций, короче, хьовза луш гойтуш ю. ХӀинца хӀара MX4 Storm вукху чохь хӀинца хӀара луш яр, хьовзош яр дага ца догӀу суна. 41 000 варбакс ло ахь, навсегда оьцу ахь дуй. Нагахь санна хьуна варбакс эца хьо миссеш яьхна гулделла дацахь, меттехь сразу кредиташ тӀе а даьхна, сразу эца йиш йолуш ву. Иштта хӀара герз ду тоже, иштта хьал ду цигахь, 41 000 варбакс дӀа ма деллина, сразу хьаэцало хьуна, тӀаккха и варбакс дацахь а эца, хӀара 860 ло я. Короче, сразу тӀе ахча а даккхий, хьайн аьттоне хьаьжжа, сразу хьаоьцу ахь тоже. Так, меттехь шлемаш бу кеп-кепара. ХӀорш за кредиты эца безаш бу боху хӀара, навсегда эцалуш бу. Одним словом, оцу цхьана накъосто вай чат чохь дика элира, гӀазкхий Warface шайна ахча даккха дина ду, евро Warface ловш болчеран самукъадаккха дина ду аьлла. Вот и дешнаш дагахь латто деза. И действительно, иштта да ду, хӀокху чу ваьлча а бен суна иштта ду я ца хиира. ХӀинца шуна и дӀагуш ду меттехь, хӀара снайпер тоже R98B. Гуш ду-кх шуна, хӀара иза эцалуш ю 40 000 ма деллина варбаксех. Кредиташ тӀе а даьхна, кредиташех сиха эцало ахь, варбакс дацахь тоже. ТӀаккха меттехь вуьйш вай хӀинца гайтинарш хьовзалуш ерш яра. Хьовза а лора, иза чохь, короче, йинера цигахь хӀинца хӀорш а делла, хьан званешка хьаьжжа юкъадовлуш долу герш дуй хьуна эцалуш долу. Юкъадовларе хьоьжуш, юкъадаьлла ца долуш, ГУ-2 аьлла гой хьуна, типа, М16 смахивать до цо. Герз, со гал ца ваьллехь, иза штурмовики герз ду. Да, дукха метта дӀахӀоьттина ду и. Иза вайна на один день эцало, навсегда эцало. ХӀорш хӀинца со кху валистать дича, хӀокху цхьа догӀанаш го шуна с правой стороны, тоьхна долу. И догӀанаш хьан званеш соответствовать деш яц бохург ду и. Хьан зване хьал мел йолу, и герзаш эца ло хьуна навсегда. Не хьуна до герзаш юкъара, юкъа а девлла эцалуш. Просто хьан и юкъахь, и юкъадаьлла дацахь, короче, эцало хьуна звани раз аьлла хьалайолу хьан дуй. Эцало. ТӀаккха XR, так, за 1000 корон цхьана ден эцалуш ю, 4000 корон ма елла, диъ ден ю. ТӀаккха. Уьш хӀара герз вукху гӀазкхи вархӀечохь ас кху баш дечча, хьоьгуш герз дацара иза, бакъдерг аьлча. Цхьа лаьтташ ду моьтту суна сан юкъа а даьлла. Так, хӀара тайп яри вай, так называемый тайп тоже за корону ю. Кхин хӀу цхьа аш шуна интересно, хӀу герз доху? Кхин цхьа а герз дац цигахь тоже. Пистолет, хӀара герз, типа, стечкинаш санна чӀогӀа гӀардаьлла герз а ду, резко, снайперш дукха дерг, снайперш лелош гина суна иза. И герз, патармаш чекхдевллачун тӀехь сиха и хьала а яккхий, тӀейогӀуьйтуш. Ара наподобие стечкина ю, хӀинца и тапча дага ца йогӀу суна. ХӀокху чохь хьан чисто европейский стандарт ю доттагӀий. ГӀазкхаша шайна довзуш долу герзаш, шайна доступный герзаш иштта цхьа чудаьхна шайчунна. ХӀинца, масала, хӀара тапча суна дага ца йогӀу гӀазкхи Warface чохь. Абада 266 миллиметров. ХӀара вайна цхьа луш тапча яра, тоже шуна иза дагайогӀур ю. ХӀорш уже вайн кхин новость яц, хӀорш вай юкъа дахлуш герзаш ду, вукху чохь уьш вай дӀа а диллина уже лелош ду цхьацца дерш. ХӀара Отто олуш В77, короче, австрийский тапча бохуш ву со, иза точно ца хаьа суна. Иза вукху чохь гина яц суна, может, хир ю суна ца гина дуй. ТӀаккха хӀара, хӀорш урс ду. ХӀара урс гуш дуй шуна хӀара долларг? 1370 моделан навсегда эцалуш урс ду иза дуй. Суна чӀогӀа хазахеташ урс дара. И къийзош, и урс вайна хьаделла ца бовлуш, цхьана кӀирнах ца Ӏовзалуш, цӀа юкъадаьккхира цара, и хӀинца резко дӀа а даьккхина, короче, хӀун ду ца хаьа суна, луш дац иза, суна бӀаьрг ца кхеттехь. ХӀокху чохь навсегда эцалуш ду суна, кстати, хӀинца шуна гойтуш бен и хиъна а дац шуна. Арми мессер аьлла ду-кх цигахь, армейский нож ду моьтту суна тоже. Ну, и урс ду-кх иза, хӀара долларг ву, стандартный урс ду. Любойчуьнгахь хуьлуш ду иза. То есть дуьххьара игра чу ваьллина, луш долу стандартный урс ду, аьрру агӀор дерг ультрамарин аьлла. ХӀара гуьтта аьлла, хӀара урс, короче, хӀара хьовзо дезаш дара бохуш ву со Евроварфейс чохь. ХӀокхахь 4875 моделан шуна гуш ду, иза хьаэцалуш сразу. Так, урсаш дара шуна ас хӀинца гайтинарш. Тоже шуна новость юй хаьа суна гӀазкхи Warface-ех ловзуш болчарна хӀара. ХӀокхахь гранаташ ю. Так, гранаташ 6200 моделан, хьовсалуш, 6200 моделана на 90 дней, короче, кхаа баттана гранаташ луш ю хьуна. ХӀинца суна дага ца догӀу, пуьчу мал со 5000 лора те ас. Ну, по-любому, хӀокху чохь чул а дукха лора-кх ас, и чохь гранаташ дац, оьцуш дӀайолуш, оьцуш дӀайолуш. Со до руле иза хьийзош ма вац иза тӀаккха. Даимна медикехь сайн мед ловзочу хенахь, уьш сайн еза дела. Сих-сиха дӀайовлар-кх уьш. А хӀокху чохь на 90 дней, энти, 6200. Это вам не такие большие деньги, ду, а хӀун ду сайн. Иштта, и хӀума ду. Как 35. 35 кредит моделан 100 штук луш цӀе дымовая граната ю. Так, хорошо, на 90 дней эцалуш. Всё, уьш гранаташ яра шуна доттагӀий, меттехь, штурмовой патронаш луш йолу. Со гал ца ваьлла. Иза яра 50 тысяч навсегда эцалуш. Так, вот, патронаш ду-кх уьш. Уьш ду-кх шуна. Дас. Короче, хӀокху чохь патронаш ву-кх, чохь чул дукха хуьлу-кх, со гал ца ваьлла. Так, и штурмовой гераш дара ас шуна гайтинарш. Уьш медики ду. Дефибриллятор, я шуна доттагӀий навсегда эцалуш, 100 тысяч моделан дуй. Мила ву язъеш верг? Довла. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. ДоттагӀа, марша войла. Дефибриллятор ю шуна навсегда эцалуш. И туш санна, действительно мощный дефибриллятор ю иза. Так, хӀара медиковый аптечка ю шуна хапай тӀе тухуш йолу. Тоже чӀогӀа гӀазкхий Warface чохь езаш, сиха дӀаюьйлуш дац, цо дог эцадора сан. ХӀокху чохь навсегда эцалуш ю иза. Так, гранаташ ас шуна гайтина, доттагӀий, урш гайтина ас шуна, тапчанаш гайтина. ХӀинца хӀара гераш медикийнаш ду-кх дӀахӀиттина долу. Медики гераш, доттагӀий, ас шуьга ма-аллара, хӀокху догӀанаш тоьхнарш левел хьалаьлча луш дерш ду. Диснарш хӀокху лакхахь сирла девлла гуш дерш, уьш за короны эцалуш дерш ду. ТӀаккха навсегда эцалуш, навсегда эцалуш вай до чохь гӀазкхий Warface чохь за доны считать деш долу гераш ду хӀокху чохь, одним словом. Для вас это не новость, алий ас, хӀунда аьлча ас дуьххьара со хӀокху Warface ловза волалучу хенахь, доттагӀий, шуна дагадогӀур ду. Ас цхьа короткий обзор йира, со чӀогӀа цецваьлла дела. До этого YouTube чохь цхьа иштта вау бохуш, цхьа фоновый рисункаш хӀиттош, примерно хаьара суна, Warface удобнее, доступнее хир дуй, и чохь, хӀокху чохь гераш Евро Warface чохь доступнее хир дуй, чем гӀазкхичун чохь санна, гӀазкхичун чохь чулла, алий вай. Вернее, то есть хӀинца хӀара герз гой шуна, хӀара долларг 19200 делчахь навсегда эцалуш герз ду. Мел мощный, 660 урон йолуш, доттагӀий, герз ду шуна. Представь, да, я просто дальность 6 метр бан яц. Хьан пинг дика хилча, хьан долу герз дуй, хьан долу герз, цунна хӀинца хӀара хӀокху чу язъеш йолу данныйш юй, шен игровой меркаш сий, и цо, и полный, и данныйш хьаоьцуш ю-кх. ХӀинца дукха болу гӀазкхий цхьацца йолу кланаш гинай шуна чу ма бевллан, короче, гӀо-во-во-во, хьан ве вай, короче, игра чекхдолу. Цигахь церан роль играть еш йолу данныйш ю уьш дуй. Цуьнгахь долу герзий данныйш юй, цо использовать еш ю полностью, цунна пинг хилар бахьана долуш диканиг. ХӀинца цхьа накъостий ма дайна, иштта цхьацца накъосташкара цхьацца цара аьллачунца пример ялош Ӏаш ву со, хӀинца кхин цхьаъ ялайо ас. Цхьа накъостий а дайна, надеюсь, бах цо, короче, русские тоже усилят свои эти проблемы с пингами, короче. ХӀинца масала, чӀогӀа масал дац иза, гуш йолу проблема ю-кх иза, дац. Йоккха проблема ю иза, чӀогӀа ловза а лаьа цунна, дукха ловзуш нах бу иза. И чохь, короче, миллионами пуьчу ма хилла сан цхьана денахь, 14 миллион хуьлийла дуй те хӀинца, со галвала тарло шуна, доттагӀий. Стаг чу а ваьлла, книга Гиннесса, рекордов Гиннесса тӀедаьлла игра ду и Warface. Ву Нохчийчохь чӀогӀа ловзуш бу цунах. Короче, оха дуьнен тӀехь уже гӀарадаьлла-кх хӀара игра, дац, интересно ду хӀара. ТӀаккха хӀокхунций, хӀокхунна тӀаьхьа кхин а догӀуш, Battlefield 4 ду, цу чохь ловзуш, бан массанхьа чохь бара уьш ловзуш дукха нах бу. Ну, хӀинца суна хӀара Warface, цхьа, хӀокху Warface тӀехула дукха кӀентий бойзана дела, хӀокхунца марзо чӀогӀа ю сан. Цундела цхьа дехьа-сехьа ца волуш, цхьа юкъ-карах кхечу играшийн обзораш еш, иштта хӀума деш ву со, шуна ма хаьара. ХӀинца кхин гена ца долу вай, вай теман герзаш гойтуш вара со. Так, Страйкер, хӀара герз чӀогӀа дика герз ду хӀара тоже. 540 урон ю хьуна, 4 метр дальность ю хьуна, дац. Ангар тӀехь резко цхьа из-за угла дуьхьал кхетта, чӀогӀа хаза хуьлу и тухуш. Тухуш шайн даймаре вогӀу цо, дика лаьцна тоьхчахьана. Кхин хӀун ду вай? ХӀара хӀокху герзаца, хӀинца, хӀун яра те? ГӀазкхий Warface чохь цхьа маузер яра, цхьа Ӏам яра, короче. Тоже иза навсегда эцалуш ду хӀара, дац. Цундела хӀинца дукха болу гӀазкхий Евро Warface чу сехьа болу буьйлабелла, хӀинца вай кланера цхьа цӀе яьккхича, хазахетар долуш стаг вац и, бакъдерг аьлча, воккха ву вай, накъост ву, соклановец, Кант 75 элира цо. Дауд, хьо, да, Абдулбай, хьуна дӀахазахь нагахь санна кхин дагабаам бийр болуш кхин жимий вац хьо. Хала ма хета, ахьа элира-кх иштта, хьо кӀез-кӀезиг заманить беш ву моьтту суна дехьа аьлла. Со-м бакъдерг аьлча, хӀокху чохь сайн массо а сайн удобный долуш нах хьуна гуш ду хӀара, мел доступный долуш нах. ХӀокху чохь гӀазкхий Warface чохь санна ловш ван ма ваций, хӀунда аьлча хӀокху чохь вай мотт бац, вайн хууш болу гӀазкхий мотт вай уже как второй родной мотт лоруш бу. Со цхьа а заманить веш вац шуна, со просто шуна гойтуш ву-кх, шуна интересный дуй хаьа суна, гӀазкхаша шайн маттахь стримаш йо, короче, японцаш, китайцаш, массара шайн маттахь стримаш йо, шуна вай чем хуже них, короче, вай Дала мукъ лахь, вай стример ву, сайн ницкъ мел кхочуш канал дӀакхоьхьур ю ас. Шу мелла хьагуллур ду аьлла хета суна, аша суна поддержка еш готтахь, дехьа-сехьа Warface, иштта вай играш интерес ерг вац, хьан тӀе подписаться диччахьана, ас юха карладоккхуш боху шуна, ас до кхечара санна хӀокху каналах сайна ахча даккхархьама рекламировать деш бохуш дац шуна, чисто просто шу сайций хила лууш дуй, шу ца хилчий, просто шу хьовсчий дац вайн, и стимул ю-кх коьртаниг. Цунах дерг, и ду, так, тапчанаш ас шуна гайтина, хӀара медовый герзаш гойтуш вара со, хӀинца уьш дӀадевлла, инженерский герзаш гайтий шуна доккха. Инженерский герзаш уьззаш ду, и чохь дерш ду хӀорш. ХӀорш гой шуна хӀокху лахахь дерш. Сразу эцалуш ду. Тайп ю-кх шуна доттагӀий. Гуш ю шуна, тайп ю яра инженерский. Вернее, терам ю и цунах, но и яц иза, со гал ца ваьллахь. Цхьа цӀе ю цунах хӀокху чохь, Ч9 миллиметров ю моьтту суна. 19200 навсегда эцалуш ю-кх, 62, короче, урона. Вайгахь герз и цул ахча далахьара, ас шуна эца а эций гойтур дара. Ма дош ду и Евро Warface, боху Ахьмад Ахьмадовс. Ду доттагӀа, чӀогӀа дош ду, къамел дац цу тӀехь. Так, и лахара герзаш чисто хьан звание хьалаяларе тера юкъа а долуш хьуна эцалуш вукху чохь санна герзаш ду. ХӀинца хӀорш ду вайн интересно дерш. Дуй? Так. ХӀаъ. ХӀорш ду-кх. Самые такие, короче, лоруш долу герзаш. ХӀинца хӀара узи Саракс ю, цхьа яздина Саракс аьлла ю хӀара, SM5G аьлла. ХӀара тухуш гина суна цхьацца болчара, дика туху, 65 урон йолуш. ХӀинца хӀара долу герз тоже тӀаьхьарий хенахь чӀогӀа моде даьлла, и гӀазкхий Warface чохь даима детташ ду хӀара дац, цо цкъа лаьттачул тӀаьхьа дӀа ца хуьлуш. Амал дуй. Так, инженерский, сабате юха дуьйду. Инженерский, хӀара броня хьалаюзуш йолу щит ца гайтина, шуна кел юкъа яьккхина вукху чохь ю яц суна. Тоже обычный чулла дуй, сиха юзуш. Иштта сиха, хьан броня сиха хьала а юзу цо, тӀаккха шайн вахь ца йолу, вахь яьлча юха, короче, проценташ сиха хьала а юзу цо. Иза ду. Так, хӀинца снайперийн дедар ду вай, иза гайта лууш вара со, иза броня луш йицйинера ас. ХӀинца снайперский, короче, специальность хьагайтча, так, кхин новый хӀума дац доттагӀий, ас шуна дӀаволлуш гайтина герзаш ду хӀорш. Вот хӀара меттиг гайта гӀерташ ву со шуьга. Галочкаш чу бовле, тӀе вип ахча а кхоссий, хьовсалаш, вип ца оьцуш, тӀе ахча а кхоссий, 14 кредит кхоссий, навсегда чайтак еций, чайтак еччина оцу чохь. И муха хетара, а вукху чохь вайн чайтак хьийзош, хьийзош, аьхрий а яла а ца яьлла, ийцира-кх ас, мел делира ас цунах, цхьа скидкаш йолчу хенахь тӀе нисвелла, 800 кредит делла ийцира ас, 1200. Одним словом, 2000 с чем-то даккхар цунах, 2300 дара те 400. Эххар цхьа скидкаш нисъеллера новогодний хӀу дара ца суна. И скидкаш ю аьллалц, и скидкаш тӀе кхаччалц Ӏийр ву со аьлла Ӏаш вацара со, цхьа случайно тӀе нисвеллара ам. Ца эцча, ца йолу аьлла, цхьа шот тӀехь ахча нисделла, иштта хьаэца, вай иччохь и ю. Чайтак. Вот Чайтак навсегда эцалуш ю сразу. Так, ара М50 ю меттехь корона за корона. 4000 корона ма деллана, ворхӀ ден, гӀазкхий мел дар дага ца догӀу суна. Так, хӀара снайпер ю тӀаьхьарий хенахь цара етташ лелош. Го шуна, 19200 ма деллана. Иза эцало. Так, хӀокху хьовсийша, доттагӀий, хӀокху хьовсийша, просто Винтерез 41 тысяча ма деллана эцалуш ю хьуна. Представь дой ахь, 41 тысяча. Ле, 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 ле. Ма адам хьийзош ду иза гӀазкхи Warface. Просто эхь ду-кх иза. Винтерез эцалуш ю хьуна навсегда. Представь дой ахь. ХӀокху чу-м сехьа ца ваьлчий бехк ма ца буьллу ас цхьацца болчарна, доттагӀий. Сехьа а бевлла, хӀокху чохь и дерриге и гӀазкхи Warface Ӏадичи бехк ма ца буьллу. До того хьуна дезаш долу гераш ду кху чохь эцалуш. Суна-м ца, иштта аьлча цара хӀунда ца доккху. ГӀазкхий бу-кх уьш, цаьрга кхин хӀун бохур бу. Так, доттагӀий, ассаламу алейкум, тигар. Тхуна дуьхьал ловзийша, брат, боху, хӀума дац, просто самукъа доккхуш ловзийта хьара ахь боху. Вай обзор еш, вай герзина хилла, ва алейкум ассалам, тигар, салам делла хьоьга, тӀаккха Скилл боху чӀогӀа вайга ловза бохуш ву, тӀаккха кланехь болу цо Грозный аьлла болу кланехь берш, вай кланехь хилла дӀабахана бу аьлла ца ловзуш, иштта, сехьа ваьлча шуна гераш гойтуш вара со, доттагӀий, иштта, шуна гайта а гайти ас и гераш шуна керла хьовш волчунна, и йоккха новость ю я суна, и хаьа шуна. Суна и новость хилла, со цец а ваьллера дуй. ХӀинца кхин догера цецвала хӀума дан дац цигахь. Иштта хӀума ду-кх Евро Warface чохь. Короче, кланехь 33 стаг бен вац со, тӀаккха кхин башха активный яц клан. ХӀинца со аравала герга вогӀанчийн хьан чу бовла буьйлабелла моьттуш ву со хӀорш. ТӀаккха оккху вай Скилл аьлча ловзийта боху, цунах гӀуллакх хир ду аьлла а ца хета суна. Жимма тӀаьхьа байна ас иштта стрим жимма хьалхо йолаелар бахьана долуш. Ас хӀара хьалхо хӀунда йолийна? ХӀара дӀаяьллачул тӀаьхьа гӀазкхи Warface чу ваьлла, итт чохь иштта стрим еш, итт чохь тхай активный тӀаьхьарий хенахь КВ-ш хуьлу дела, иштта цунна хан юьтуш аьлла йолийна ю ас, Дала мукъ лахь. ХӀинца ас, вай кӀентий хӀун деш бохуш цаьрга ладугӀу. Цхьаъ, шиъ, кхоъ, виъ, пхиъ, ялх, со тӀехь ялх стаг бен. Хьагуш вон вац, биснарш, сан доттагӀаш юкъахь берш, шорта бохуш хьагуш. ТӀаккха суна хӀун дагадина хаьий шуна, доттагӀий? Цхьа чӀогӀа хазахеташ карта ду суна хӀокху Евро Warface тӀехь. Иза чу а вале, асфальт ву ас, хаза хуьлу и тухуш. Къамел дац. ХӀинца хӀокху картанаш юкъахь цӀераш кхечу кепара яздина. Суна и муьлха карта ду хуур дац. Так. Миссияш ю до, ой, интерес яц. Так, рандом мап тӀе таӀийна, собар дала. Рандом мап тӀе таӀийна. Вай штурмовик хаьржина. Вай хӀинца вайна хӀун карта нисло хьовсур ду, тӀаьхьара тӀаккха цхьа бой яьккхина. Вай стрим дӀаерзо мегар ду, доттагӀий, аьлла хеташ ву-кх со. Так. Цигара ша йийца. Хьаэца. Вайн арахь сирла йолуш, магар доцу дӀадуьйладеллера вай. ХӀинца Ӏаржъяланза ю. ТӀаккха и кӀентий Ӏаржъелча хьан чу богӀур хир бу, массо а шайн некъахь, балхахь, дехьа-сехьа ведда лелаш хир ву. Даимна игра чохь йиш я ма ца хуьлий. Ва Ӏалайкум ассалам. Дера ду, метта, дӀадохкуш, марша вогӀийла. Дера хила, марша хилла шуна. Ла вац, ам деш, и цхьа чу кхаьчча, чу эккхий са дагадеана волуш ву. Так. Чу ваьхна дац? Я. А. Алло. ХӀун лелош вай? Маттел олуш долу карта тӀе нисделла вай рандом марта тӀе. ХӀинца Дала мукъ лахь. И вулкан цецъяккха ю шух, просто цецъяккха. ХӀокху чохь жима герз тухур ду вай. Шича. КӀентий цхьатерриш нисбелла хӀокху чу. Цхьа жима доттагӀий шоьга къамел сайн сацадина, иштта наслаждаться ца дойтуш, хьовсуьйтуш. Пауза йо ас. Хьовсар шу самукъане хила. Кланехь бистхуьлуш берш хезар бу шуна. Обновление ма ца хууш ма дада. Вай цхьа жима асфальт гӀур ю, мотель тӀе. Ас дуьйцург ю, хьан ма хеза суна? Хеза, Аслане колонкаш ю. Эхо заглушить еш, настройкаш яла хьуна цига чохь дотта. Масала. Фараон, хӀун? Вели, вели. Хешвон да. ДӀа а воьрзуш, дӀа а тухуш, дӀа а воьрзуш. Eliminiert das feindliche Team. Runde beginnt. Мотель йоккхуш дӀа йолийна. Герз деттар ду вай. Метта йолу хьабахка безаш бу-кх кӀентий, со гел ца ваьлла. Хьовсалаш. Бац, хӀокху хуьлу ван везаш, мичахь, хӀокхахь ю подводный. О! Подводный ход. Так. Ма йойи машинаш. По-любому ю хьавогӀур ву. Хьавола, Якъуб, хан, хан, хан. Вара-кх иза. Ас шуьга ма аллара, доттагӀий, хӀокху чохь кхин. Ма. Соответственно, шайн званешка хьаьжжа опытный бац, аьлчи гӀазкхий дуьххьара и Warface дӀадоладеллачу хенахь муха дара? Шайн званега хьаьжжа опыт хилар кхора игроки. Иштта бу хӀокху чохь берш. ТӀаккха до дехьара, сехьа а бевллаш, ловзуш болчеран дикка опыт ю. Шайн дикка ловзан хӀун дан деза муха хууш. Опс. Опс, ой, ма дикка. Дикка прикрытие ю сан. Церан дикка опыт ю. А хӀорш пока нубаш олий вай, нубаш бу-кх. Одним словом, аьлча мегаш делахь. ХӀинца тӀаьхьарчу хенахь цхьа лакхара званеш йолчаьрца совместно ловзуш цара иштта цхьа разрешение елла. Лахара званеш еш лакхарчаьрца ловзуш иштта цхьа хӀума ма дай доладелла. Баркалла. ХӀун до вай? Опа. Дила ранг матч туй вай? Ранг матч туй вай? Ас вал ву кхечу яц язый доттагӀий. Босс аьлларг чӀогӀа дарвина хир волуш ву вай. Лакхара звани йолуш волу. Ша баккъала босс хеташ чу ваьлла. Так, пока дукха долу латта вай хьадаьккхина шуна гуш ду. КӀентий цхьа нагӀо дӀатабийна, латтош бу. Муххул первый атаковавший, короче, хьалхе дуккху дӀаваха кхиаваларе терра, короче, ахь церан байинарш кхин тӀаьхьа тӀеоьхуш, тӀаьхьа тӀеоьхуш, тӀаьхьа тӀеоьхуш, и латта, короче, хьан карахь лаьтта. ТӀаккха хьуна цунах доккха плюс хуьлу. Вернее, уьш, ранг матч. Эш боккху аш дуй. Так, валар нисделира сан. Цигахь. И босса а вара вайн дуьхьал нисвелларг. ХӀинца-м ца велчий бехк бацара, дуккха хан яра ловш волу лаца леш. Муха логин код? Так, chgaming.com. Хьая, это, хьая. Оп, снайпер ву леци вай. Ши снайпер ву цигахь позици лаьцна Ӏаш. Цаьршинна моьттинг бакъ доций вайн хӀинца царна дӀа а хоуьйтур ду, Дала мукъ лахь. ЧӀогӀа хаза вуьззина араваьлча дарий ду и шиъ. ХӀокху йолу дӀабохуьйтур ма бацара вай кӀентий дуй. О, цхьа снайпер иза вара моьттуш хӀуъу со. Так, и хӀукхий бохуш, о, хаза гӀерташ бу и кӀентий, хӀун ду хӀаъ? Граната кхойсий цу вайн. Так. Здесь будем в засаде сидеть. Хьабохуш кхуза. Хьадуьйла, захуп тайс чу дуй. Снайпершна бакъдерг аьлча, кхин баш. Карта дацара, вигача. Кому как эр ду-кх вай, снайперш тухуша. Площадь дац, и карта дика ду соьга хаьттича. Снайперш лелам йо цара шайна тоха лаам лелош йолуш ю цара. Да ладно, не всегда им везёт. Мича вара босс со вийнарг, хьалал? Так. Варкъ. И варкъ. Во. Граната кхуссур ю цо хӀокху. Хьажа, юха виъна. А, и вац, форм. Форм попутать. Во. А, хӀун де шу герз тухуш? КӀентий, хьалхара меттиг хьабаьккхина шуна вай, шу тешша а долуш. Боцуш, балахь хьовш баккъала а, вон игрокаш балахь, вай хьалхара меттиг хьабаьккхина, асфальтий, асфальт чӀогӀа реза ву со, и туха дӀадаккха хӀума а доцуш. Урон дӀайоьдуш ша ю хаза. Оф, и дика ца леци вай бакъдерг аьлча. Ма, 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 шима тӀеэцча ю. Так. Райман хьалхаваьлла. Хьалхара меттиг хьабаьккхи цо. Игра чекхдала 3 минот дисна. 7, 77 раундал хьалха ду вай шун магар. Оф, вай, чайтак. И ду-кх аш шуьга бохург доттагӀий. Юкъабевлла бац церан галочкаш, званеш ю шун магар. Чайтак ечча боху кӀентий. ТӀаккха вай цига граната хӀунда ца кхуссу, метте примерно снайпер хир ву аьлла хеташ, бакъдерг аьлча. Дукха озийна латтийра, гӀо дира вай цунна, и хӀума. Каранаш вайгахь да дац кӀентий, цундела вай рожок сиха юьйлина а ца йолу, бехк ца буьллуш хир ду шуна. Снайперш. Снайперш суна дехьа-сехьа болу накъостий ваӀ эгош бу. Цхьаццанхьара хьаечча, мичара етташ ю цхьа а бакъдерг аьлча. О, иза леци вай. Так. У, дог йолу юккъе хьаечча ву. О. Чайтак йолу кӀентий. О. Иза дӀаваьккхира вай. Так, задавить бина къош доттар шуна магар. ЧӀогӀа дика хир яц хьуна церан настроение. Бакъдерг аьлча, оьшучарна шуна ма хаьара дика ца хуьлу иза, цӀа наггахь. Цхьа хаза дӀадоьду Ӏайра, цӀа наггахь дода а ца доьду. Кампер ву, действительно, камперить деш дӀаваьккхи со бакъдерг аьлча. О, тебе этот ник идёт как раз, кампер. Молодец. Со хьоьца сурт даккхийта мечтаю уже. А до того чӀогӀа игрок дезаш дуй. Иццал тӀе а вена, со ца вийнехьара, бакъдерг аьлча, со цигахь дукха засет дина Ӏаш а вара. О. О, кӀентий. Иштта, ас вал ечча Ӏакъа. Так, слева хьадетталуш душ герз ду. Заходим в честь. Бла-бла-бла, короче, open cup, подарки вам. Я ма таӀа елош, доттагӀий ца вай, чу кхоьссина хьо. Просто со игра дӀа а доладелла, оха чохь модератор хатто вицвели со, чат чохь дуй. Ас и модератор хӀоттийнехьара, цхьа оьшуш доцуш, шаьш реза доцу хӀума сразу удалить далур дара шуна. Так, снайпер ву меттехь. Иза дӀаваьккха веза. Оххой я. ГӀазкхий шайн болх беш бу-кх. Интернет чохь массо а маьӀа шайн подлость дӀалелош дац и тӀе. Вроде. Ссылкаш чу кхийсачохь, ссылкаш чу кхийсина привлекать ван гӀерташ стагана хӀун дина цуьнгара муха ахча доккхур дара ца хууш. Короче, болх бу-кх дӀабоьдуш. ГӀазкхаш ду и. Чат чу кхоьссина йолу ссылки хьокъехь иштта долийна ду аса хӀара къамел, аса хӀинца деш дерг доттагӀий. Резко тема хийца хӀунда аьлла хета аьлла боху аса. Пояснение еш дуй. Так. ПегӀарш бакъдерг аьлча. Эхей, гуш ю ор са дукха гуш. Так. Ца, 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 ца. А, йиъ сиго дис даккхо. Ца. Эхей. Хьалхара меттиг хьан ца баккхабелли-кх вайн доттагӀий, бехк ца буьллуш хир ду шу дуй. Дала мукъ лахь, юххала ма боккхур бу хьуна вай дуй. Дуьххьара вайгахь бара и меттиг, хьабаьккхи цо, хӀумма дац. Хьан тӀехьа декъаза ву-кх хьо суна каравахь. ЧӀогӀа интересный карта ду, Мотель, урон дӀаоьцуш хилча, самукъа а долуш, хаза дӀакхеташ долу герз дӀакхеташ, шу тешша а долуш доттагӀий левзира-кх вай. Кхин тӀе тоха дӀадаккха хӀумма а далахь, шайн лахь комментарешкахь эр ду аша. ХӀокху стриме хьожуш соьца хиллачарна доккха баркалла эр ду ас. Керла канал тӀе дӀа мел вазвеллачунна марша вогӀийла эр ду ас. Дала мукъ лахь, кхидӀа канал йовза а йовзина, хаза вай канал йолуш, вай мотт буьйцуш, вай играш а ловш, цхьа кегий берашна леррина, Дала мукъ лахь, иштта цхьа играш долор ду аьлла ву со, иштта долийча сайн чекхдер доцу дела, иштта, иза тӀехь болх бан безар болу дела, пока иза лаьтташ ду сан. Дуьххьара дуьйна вайций волчунна вай направление аьлчи, вай хӀокху канале коьрта Ӏалашо йовзар ю-кх доттагӀий. И ала гӀерташ ву-кх со, дукха дах ца деш, дӀадерзадо ас. Хьовсанна баркалла шуна, шоьца къамел дийриг Дауд вара, Дала мукъ лахь. Тахана кархдалахь русский, гӀазкхи Warface чохь стриме хьовсур ду вай, цу чохь кӀентий хир болуш бу вай хьоьжуш Ӏаш. Вай хӀинца хилла йолу стрим а Евро Warface чохь яра. ТӀаккха хӀинца хӀокху ТС чохь хӀокху кланера кӀентий биста а хилийтина. А вообще-то со сой висина оцу чохь, берриш ара а бевлла. ТӀаккха со дӀа ара волу доттагӀий. Мегар ду. Юха хаза стримаш йийр ю-кх вай, Дала мукъ лахь. Шоьца къамел дийриг Дауд вара, хьовсанна баркалла шуна. Ассаламу Ӏалайкум. Гур ду вай кхин тӀаьхьа йогӀуш йолчу видеош тӀехь. Ӏадика йойла шу.